Janata Dal United ki ticket ki mile podura mikhalda mai pakraba matung BJP da yaurakraba Thangmeiband AC ki MLA Khumukcham Joykishan ki tung enbiduna Thangmeiband AC ki miyamna BJP da sougatpiyu haikre wafam ase ngasi BJP Manipur Pradesh ki State Executive Member oidaba Jotin Waikhom na BJP Thangmeiband mandal ga khutsamna duna Imphal ge Thangmeiband hejam leikai da leiba masagi yumda pangthokiba pawgi mifam amada Jotin Waikhom na phongdokhibane BJP pu hena mapangal kalhanaba handak lakadoriba parliament ki mikhalda BJP ki mirep aduda mahak masabu nungsibiba made MLA Joykishan pu nungsibiba miyamna pulapun sinbiraka bot pibiyo haike masigi mathakta lakadoriba Imphal Municipal Corporation ki mikhalda su Thangmeiband ki ward number 4 da leiriba councillor Mari ki mikhalda su BJP na saugatpa mirep oigadoriba singda punna bot pibiyo haike Fazana koi perform tauri to koi se sing dagi tadana tongan ba dimension sing da tongan bala hanan gamen sing le ga su torom da thau mayam ma ga sigi ano gamen sin taurei ba si koi Bharatiya Janata Party ki wakaram moina kan mi moina koi chokthok che loina honorable MLA si Joykishan na party da yaubira abanina koi mandal gi hau ke ba mar ki tai mari koi mandal ju meeting khamja gre madu da koi na taja ki warep si Thangmeiband da leiriba JDU da yaubiramba honorable MLA gi matung ilamba mayam du su masa yaura abanina loinamak BJP da min chandan biro haibase ma appeal ni madu khoi mathuk ta leiba hairap da party president da district president sing da incharge sing da general secretary sing da khoi pau pijak hai madu communicate tawre atai kendra na BJP yaura I khana ba traina ba adumba Thangmeiband da adumba gi kenom ta lei heloi ekoi amdi keno the party sila na nathi Party is a Mayamini, Apun Bani, Party Saganabani, a quick enum object, 2024 Pangfoko, Parliament election say. Parliament elections is like quite going to Pangi vote, Kari buying Moro Khumukcham Joykishan, a Pangi vote, I know Pangi vote, Punjalaga, pull up Punjalaga, like quite parliamentary candidate to the Piva. Amona Kahan by BJP is Hason Lahan by a quick Penoni.